ونفعنا بعلومه في الدارين، آمين يا رب العالمين. الصلاة الرابعة، salat yang keempat. العشاء، isya. وهي، bermula dia, لغة، pada bahasa, اسم لأول الظلام. اسم، yaitu satu nama, لأول الظلام، bagi awal malam. وهي، bermula dia salat isya, أطول الصلوات وقتا، yaitu paling panjang salat, وقتا، menjihat waktu, maksudnya waktunya yang paling panjang. وقتها، bermula waktunya. يدخل بغروب الشفق الأحمر، yaitu masuk oleh waktunya dengan tenggelam mega-mega yang merah. ويخرج، dan keluar oleh waktunya, بطلوع الفجر الصادق، dengan terbit fajar sadik. Maksudnya, fajar sadiknya menunjukkan maksudnya waktu salat subuh. أوقات صلاة العشاء، waktu-waktu salat isya. سبعة، yaitu tujuh. وقت فضيلة، waktu fadilah. من أول الوقت، dari awal waktu, بقدر الاشتغال بأسباب الصلاة، dengan kadar الاشتغال، melakukan, بأسباب الصلاة، dengan beberapa sebab salat. Kemarin berapa menit? 15, 20 menit lah. الثاني وقت اختيار، yang kedua waktu ikhtiar. من انتهاء وقت الفضيلة، dari habisnya waktu fadilah, dari habisnya waktu fadilah, إلى انتهاء ثلث الليل الأول، sampai berakhir ثلث الليل الأول، sepertiga malam yang pertama. Berarti kalau kita anggap waktu fadilah itu 15 menit misalnya atau 20, berarti mulai waktu awal berlalu 20 menit atau 15 menit sampai sepertiga malam yang pertama. Jam berapa itu? Kita misalnya menghitung sepertiga tuh kayak ini. Misalnya kita maghrib jam berapa? 6.30. Kemudian subuh masuk 4.30. Ya lah. Nah, berarti antara 6.30 sore sampai subuh 4.30 itu berapa jam? 11 lah. 6.30, 4.30. Kurang lebih 11 jam dibagi tiga. Berarti 3,7. 3,7 berarti ya, kiranya lah 11 jam. Kemudian dari jam tadi 6.30 atau 6.30 plus 3,7, kurang lebihnya kalau sepertiga malam pertama itu jam 9 lewat sedikit. Berarti waktu fadilah itu mulai berlalu ketika masuk waktu isya 15 atau 20 menit sampai kira-kira jam 9 lewat 10. kira-kiranya. Berarti ketika itu sudahlah liwat waktu ikhtiar. Pahamlah. Berakhir waktu ikhtiarnya sampai kira-kira jam 9 liwat sadikit. Kalau sepertiga awal malam ini, sepertiga malam yang pertama, atau di bawah tuh ada footnote-nya, wa qila ila nisfil laili. Satu pendapat sampai pertengahan malam. Berarti sampai kira-kira jam 12 liwat sedikit, pertengahan malam. Ada yang mengatakan ikhtiar itu mulai habis waktu fadilah sampai pertengahan malam. Ada yang mengatakan sampai sepertiga malam yang pertama, ya kurang lebih jam 9 liwat. As-salis waktu jawazin bila karahatin. Waktu jawaz bila karahatin, tidak makruh. Min nihayati sulusil lailil awwali, dari habisnya sepertiga malam yang pertama, ila tulu'il fajril kadzibi, sampai terbit fajar kadzib. Fajar itu ada fajar kadzib, ada fajar sadik. Fajar kadzib itu kada menentukan, kada ada pengaruhnya dengan waktu subuh, kadada. Waktu sembahyang subuh kada ada pengaruhnya. Biasanya fajar kadzib itu munculnya kira-kira kurang lebih 1 jam sebelum terbit fajar sadik. Kan fajar sadik itu menunjukkan masuknya waktu salat subuh. Nah, 1 jam sebelum fajar sadik muncul atau 1 jam sebelum tiba waktu salat subuh, biasanya ada yang namanya fajar kadzib. Itu kada menentukan waktu salat subuh, kada. 1 jam lagi kira-kira waktu salat subuh, nah, itu namanya fajar kadzib. Nah, waktu jawaz itu, jawaz nih, tapi kada makruh. Berarti jam 9 liwat sadikit, kita anggap jam 9 liwat 10 sadikit lah. Jam 9 liwat 10 sampai jam setengah 4. Kan setengah 5 masuk waktu subuh. Fajar kadzib itu munculnya kira-kira berarti setengah 4, karena sejam sebelum muncul fajar sadik. Berarti kira-kira mulai jam 9 liwat sadikit, kita anggap 9 liwat 10 lah, sampai jam setengah 4 itu waktu jawaz, tapi kada makruh sembahyang isya di situ. Waktu jawazin bikarahatin. Waktu jawaz makruh. Min tulu'il fajri, dari terbitnya fajar al-kadzibi, kadzib, dari terbit fajar kadzib, ila ay yabqa minal waqti, sampai bahwa tersisa, minal waqti, daripada waktu itu, qadru ma yasa'us salata, oleh kadar sesuatu yang mencukupi akan salat. Berarti mulai waktu jawaz makruh menggawinya dari terbit fajar kadzib, berarti mulai jam setengah 4. Jam setengah 4, kemudian sampai menjelang jam setengah 5. Kalau kita cukup sembahyang empat rakaat itu berapa menit kira-kira? Lima lah kita anggap. Seandainya 5 menit kita anggap cukup melaksanakan empat rakaat, berarti waktu jawaz karahah ini mulai setengah 4 sampai 5 menit lagi masuk waktu subuh. Paham lah? Paham kada? Artinya masih kawa kita melaksanakan salat isya di waktu tersebut, berarti kurang lebih seitulah. Paham kada? Sebelum, pokoknya sebelum masuk waktu hurmah. Paham kah? Yang kelima, waktu hurmatin, waktu hurmah. Idza lam yabqa minal waqti qadru ma yasa'us salata. Apabila tidak tersisa daripada waktu itu, qadru ulih kadar, ma yasa'us salata, ulih ma yasa'us salata, kadar sesuatu, ulih kadar sesuatu yang mencukupi akan salat. Berarti kalau kita sembahyang Isya empat rakaat, kita anggap 5 menit lah. 5 menit tu kita sempurna, artinya kada takaluar bagian Isya tu daripada waktu Isya. Berarti kalau kira-kira 4 menit, 4 menit lagi subuh, kita sembahyang Isya dan akan keluar sebahagian daripada sembahyang Isya itu daripada waktunya, maka disebut waktu hurmah. Berarti kurang daripada 5 menit lah. Karena kita kan kita anggap 5 menit waktu itu kita waktu sempurna mengerjakan sembahyang Isya. Di ujung-ujung dah, tapi kada takaluar. Paham lah? Kada takaluar. Nah, bila sudah takaluar berarti masuk waktu hurmah. Paham? Yang keenam, waktu udhrin, waktu udhur, waqtul maghribi kulluhu. Waktu maghrib semuanya. Berarti apa nih? Jamak takdim. Alah, menjamak takdim. Menggawi Isya di waktu maghrib karena safar atau sakit. Waktu daruratin, waktu darurah, idza zalal mani'u wa baqiya minal waqti qadaru ma yasa'u takbiratul ihrami. Apabila hilang oleh penghalang dan tersisa daripada waktu itu qadaru ma yasa'u takbiratul ihrami, oleh kadar sesuatu yang mencukupi akan mengucap Allahu Akbar atau takbiratul ihram. Jadi ini intil lah. Bila atau 5 detik, 5 detik ya lah, 5 detik lagi habis waktu Isya. Ampih darah misalnya, darah haidnya ampih. Maka ketika itu wajib dia mengerjakan Isya. Berarti mengerjakannya di waktu di luar Isya. Berarti mangkada, berarti mangkada sembahyang Isya sekaligus mangkada salat maghrib, karena maghrib dan Isya bisa dijamak. Al-asyfaqu salasatun. Mega-mega itu salasatun, yaitu tiga. Ahmaru, merah, wa asfaru, kuning, wa abyadu, dan putih. Kada suah melihati lah. Suah melihati lah? Kada, sama aja jua. Ini menunggu bilanya orang ajan, ya deh. Wa yundabu ta'khiru salatil isya'i ila ghurubis syafaqil abyadi wal asfari. Dan disunnahkan ta'khiru salatil isya'i, akan melambatkan salat Isya, ila ghurubis syafaqil abyadi wal asfari, sampai tenggelam mega-mega putih dan kuning. Suah melihat lah? Yang merah aja, kalau merah suah melihat lah? Ajan bila handak buka puasa lah, imbah buka tuh nah. Kalapahan, kapanasan, kebanyakan minum teh. Keluar ada mega-mega merah biasanya. Tapi imbah anu lah, imbah sembahyang maghrib dah. Ini disunahkan salat Isya itu habis waktu, hilang mega-mega putih dan kuning. Khurujan min khilafi man qala, karena keluar daripada khilaf man qala, orang yang berpendapat. Inna salatal isya'i, bahwasanya salat Isya, yadkhulu waktuha, masuk oleh waktunya, bi ghurubis syafaqil abyadi, dengan tenggelam mega-mega putih. Berarti dihadang dulu. Mega-mega merah kan masuk dah waktunya lah. Satu pendapatnya kan bila sudah ada mega-mega merah maka masuk waktu, bila tenggelam tuh mega-mega apa namanya merah masuk waktu Isya. Tapi pendapat lain hilangakan dulu mega-mega putih. Berarti mega-mega putih ini keluarnya setelah mega-mega merah. Habisakan mega-mega putih hilang dahulu, hanyar di, apa namanya, dikerjakan salat Isya. Di bawah ada, وهو مذهب الحنفية. Bermula dia yaitu pendapat madhab Hanafi. Kita kan bila hilang mega-mega merah, madhab Syafi'i. Kalau madhab Hanafi, apabila sudah hilang mega-mega putih, baru masuk waktu Isya. Makanya kita dianjurkan untuk dilambatkan satumat. Supaya menghindari khilaf dengan ulama yang berpendapat bahwasanya masuk Isya ketika sudah hilang mega-mega putih. الصلاة الخامسة, salat yang kelima. الصبح, yaitu subuh. وهي, bermula dia, لغة, pada bahasa, اسم لأول النهار, satu nama bagi awal siang. وتسمى, dan dinamakan akan salat subuh, صلاة الفجر, akan salat fajar. وتعتبر جماعتها أفضل الجماعات. Dan dianggap جماعتها, salat berjamaahnya, salat berjamaahnya pada waktu subuh, أفضل الجماعات, paling afdal salat berjamaah. وقتها, waktunya, يدخل بطلوع الفجر الصادق, yaitu masuk dengan terbit fajar sadik. Nah, berarti habis waktu Isya disambut waktu subuh. ويخرج بطلوع جزء من قرص الشمس, dan keluar oleh waktunya itu subuh, بطلوع جزء, dengan terbit sebahagian, من قرص الشمس, daripada bulatan matahari. Kalau habis waktu maghrib kan ketika habis waktu asar, ketika tenggelam semua bulatan matahari, habis waktu asar. Yalah. Kalau waktu subuh ketika sebahagian daripada bulatan itu timbul sedikit, maka ketika itulah habis waktu salat subuh. أوقات صلاة الصبح, waktu-waktu salat subuh. ستة, yaitu enam. وقت فضيلة, pertama waktu fadilah. من أول الوقت, dari awal waktu. بقدر الاشتغال, dengan kadar الاشتغال, memperbuat. بأسباب الصلاة, dengan beberapa sebab salat. Dah, dah. Berapa menit? 15 sampai 20 menit. Tergantung bila gelai 20. وقت اختيار, waktu ikhtiar. من أول الوقت, dari awal waktu, إلى الإسفار, sampai isfar. وهو, bermula di isfar, ضوء, yaitu cahaya. يمكنك, yang memungkinkan akan engkau, يمكنك, yang memungkinkan akan engkau, فيه, padanya, nya cahaya, nya ضوء. أن تميز, bahwa engkau membedakan. من بقربانك, من بقربك, akan orang dekat engkau, akan orang dekat engkau. Waktu ikhtiar dari awal waktu, kemudian sampai isfar. Isfar itu ada timbul cahaya. Dengan cahaya itu kita bisa maminandui siapa nang di higa kita. Lain cahaya lampu lain. Ini cahaya memang cahaya apa namanya? Bukan cahaya lampu, ada cahaya. Nah, dengan cahaya itu kita tahu siapa nang di higa kita pinandu. Nah, ketika itu sampai di situlah waktu ikhtiarnya. Paham lah? Waktu jawazin bila karahatin. Waktu jawaz tidak makruh. Waktu jawaz yang tidak makruh. Min awalil waqti, dari awal waktu. Ila tulu'il humrati, sampai terbit kemerah-merahan. Kita ini jarang jua tahu lah ini. Karena apalagi kalau kita di pondok kan ada apa nih, salat berjamaah wajib. Ada ini melayur ya lah, ya lah. Sekali ini sanksi ulih melayur, catat, diriakan di itu, di padang, di banyu. Suah lah kah? Suah kada? Ingat lah. Ingat lah badian lah. Setengah jam. Mana baubang ai, banyunya panas. Tahu tuh, apalagi di neraka. Handak saasramaan kana. Habis saparu. Bayang aja kulir deh. Waktu jawazin bikarahatin. Waktu jawaz yang makruh. Min tulu'il humrati, dari terbitnya kemerah-merahan. Ila ayyabqa, sampai bahwa tersisa. Minal waqti, daripada waktu itu, qadru ma yasa'us salata, oleh kadar sesuatu yang mencukupi akan salat. Lihat-lihat ya, binya pina habang ya toh. Ya lah. Kada ikam imbah sembahyang subuh guringan ya lah. Imbah sembahyang subuh guringan. Maksudnya tuh imbah sembahyang subuh urang bawiridnya guring. Ya lah. Imam bawirid sorangan guringan di belakang nah. Khusyuk banar. Rajin pina abut, imbah sembahyangan ni kadada abut subuh, ya Allah, ya lah. Bila isya ada nang pina bapandir, bawirid, ya lah. Bila subuh kada, khusyuk barataan bila subuh. Aduh, hai. Lima, waktu hurmatin, waktu hurmah. Idza lam yabqa minal waqti, apabila tidak tersisa minal waqti, daripada waktu, qadru ma yasa'us salata, oleh kadar sesuatu yang mencukupi akan salat. Berarti berapa menit? Dua rakaat subuh. Berapa menit? Tergantung situasi dan kondisi, ya lah. Bila kana kulir samanit. Ya ada. Nang wajibnya aja. Allahu Akbar. Begini aja kada ya Allah. Ya lah. Nang wajibnya aja mata mangantuk, bayang. Kamat kada, ajan kada, suangan pang nih. Kamat kada, kan sunatnya. Kamat suangan kada. Datang. Allahu Akbar. Baca Fatihah, waladdallin, amin. Allahu Akbar. Sami Allah liman hamidah. Kada bacaan lagi, sunnah pang nih. Sunnah pang. Kalau kawa ya kalau Allahu Akbarnya kada, ya kada. Misalnya nih. Misalnya sembahyang lah. Waladdallin, amin. Sama nih. Kada Allahu Akbar. Kan kada jua. Kada ada bacaan lalu. Sah kada? Sah ya Allah ya lah. Yang penting rukunnya saking pangulirnya. Karena jadi surga maintil. Di surga tuh maintil di ujung di hambin, duduk di hambin surga. Baik ja pulang daripada gugur. Yalah. Baik tarus ya Allah. Nah itu pandangannya itu ya Allah, baik ja pada neraka pulang han. Untung aja pang pulang. Tapi di surga kada kawa baruku. Nah, itu ngalihnya di surga nih ya lah. Asik pulang nih. Api kadada di surga. Kemana? Ka naraka. Ka naraka hanya manu gerbangnya kapanasan deh. Kada kawa mancucul. Ya, Pak, sip lagi ya. Ya di surga salah, di neraka salah. Yang ini nih. Rukunya ada di surga, rukunya ada ya kalau lah. Apinya kadada. Mana lagi? Ayo. Nah, ini nang ngalihnya baruku nih, kita nang baruku nih ngalih banar ya lah. Ikam bila barokok populasi ya talinganya nah gitu kan. Nya gurunya aja boleh barokok, muridnya udah boleh. Lah. Kopi secangkir, rokok, ma ya Allah ya. Mangitik berarti salah duit 100 juta di kantong. Nah, handak. Terus. Enam, waktu daruratin, waktu darurat. Idza zalal mani'u, apabila hilang oleh penghalang. Wa baqiya, dan tersisa. Minal waqti, daripada waktu. Qadru ma yasa'u takbiratal ihrami, ulih kadar sesuatu yang mencukupi akan takbiratul ihram atau membaca Allahu Akbar. Sudah aja penjelasannya dah. Kemudian al-farqu bainal fajris sadiqi wal fajril kadhibi. Perbedaan antara fajar sadik dan fajar kadhib. Jam berapa dah jam? Hah? 17? 37. 78. As-sadiqu yantashiru dau'uhu. Tersebar oleh cahayanya. Wa yazdadu, dan bertambah. Pak, Pak. Kemudian al-kadzibu, fajar kadzib, ya'qubu dau'ahu zulmatun. Mengikuti akan cahayanya zulmatun, oleh gelapnya malam. Fajar sadik itu cahayanya, bah keluar cahaya semakin bertambah, semakin bertarang. Kalau fajar kadzib, imbah keluar cahaya semakin bakurup. Fajar kadzib, fajar manipu, paham lah. Kalau fajar sadik, cahayanya imbah cahaya, keluar cahaya, kemudian tersebar cahayanya semakin bertambah. Kalau fajar kadzib, imbah timbul tarang sedikit, kemudian bakadap, bakadap, bakadap. Yang kedua, yakunu mu'taridan mustatiran minal junubi ila syimali. Jadilah dia fajar sadik mu'taridan, jadilah cahayanya, yakunu dau'uhu, jadilah cahayanya mu'taridan, yaitu mustatiran, membentang, melebar. Minal junubi ila syimali, dari selatan ke utara. Yalah. Yalah, junub itu apa? Syimal. Dari selatan ke utara kah? Utara ke selatan, selatan ke utara. Syimal apa? Berarti dari selatan ke utara kah? Maksudlah. Yakunu mustatilan. Jadilah cahayanya mustatilan, memanjang. Lah. Syamal apa? Syamal utara. Berarti minal junubi ila syamali, dari selatan ke utara. Lah, minal junubi ila syamali, dari selatan ke utara. Paling kah? Yakunu mustatilan, jadilah cahayanya mustatilan memanjang, minasy syarqi ilal ghurbi. Dari timur ke barat. Berarti dari sanalah. Nah, situ memanjang ke sana nah. Pajar kadip. Kalau pajar sadik, beluas tu nah, banu tu nah, membantang itu nah. Dari mana nih? Selatan ke utara. Nah, selatan mana? Nah, tahu. Hah? Tuh ya. Aja. Apa tahu tahu. Kemudian pajar sadik, yadkhulu bihi waqtus salati was saumi. Masuk dengannya, dengannya pajar sadik, oleh waktu salat dan puasa. Itu menentukan masuk waktu salat dan masuknya kewajiban untuk berpuasa. Kadzib la yata'allaqu bihi hukmun. Tidak berkaitan bihi dengannya pajar kadzib, hukmun oleh hukum. Ada hukumnya, makanya pajar penipuan. Sampai di sini dulu. Jam 45 kada? 43. Sampai sini dulu.